إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمني ورحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون إخواني في الدين جماعة sidang salat Jumat yang semoga dimuliakan dan senantiasa diberikan taufik dan diterima amal solehnya oleh Allah Azza wa Jalla. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Rabbul Izzah atas segala limpahan karunia yang telah Allah berikan kepada kita sehingga kita masih diberikan keimanan, masih diberikan keislaman dan masih diberikan kesehatan dan begitu banyak kenikmatan yang telah Allah berikan kepada kita. Dan juga tidak lupa salawat dan salam semoga terlimpahkan serta tercurahkan kepada suri tauladan kita, panutan kita, baginda tercinta Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarganya, terkhusus istri dan juga anak-anaknya, dan kepada orang-orang yang mengamalkan sunnah-sunnahnya dan meninggalkan larangannya hingga hari kiamat nanti tiba. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Tidak terasa kita sudah berada di penghujung dari bulan suci Ramadan. Maka sejatinya peribadatan kita kepada Allah tidak hanya pada bulan Ramadan. Bukan berarti tatkala Ramadan selesai pula peribadatan kita. Tidak demikian jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Akan tetapi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa beribadah kepada Allah Azza wa Jalla sampai datang kepada kita yang namanya al-yaqin. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan beribadahlah kalian kepada Allah, sembahlah Tuhanmu, beribadahlah kepada Rabbmu sampai datang kepada dirimu al-yaqin. Al-yaqin ditafsirkan oleh al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Beliau menyatakan al-yaqin maknanya adalah kematian. Dan hal ini telah disampaikan oleh al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala. Beliau katakan, sesungguhnya tidak ada batas bagi seorang mukmin di dalam ibadahnya kecuali hanyalah kematian. Maka jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, hendaknya dan sudah sepatutnya kita beribadah kepada Allah kapanpun, dimanapun, di waktu apapun, kecuali sampai datang kepada kita kematian. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, tatkala Ramadan berakhir bukan berarti kita beristirahat dari peribadatan kita, bukan. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ibunda Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau pernah berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, matat fulana wastarahat." Sungguh ya Rasulullah, fulana sudah meninggal dan beliau sudah beristirahat. Akan tetapi periwayat dari hadis ini mengatakan faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tatkala mendengar perkataan Aisyah radhiyallahu taala anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam marah. Beliau marah kenapa? Seraya berkata,
Ya Aisyah, innama yastarihu man ghufira lahu. Wahai Aisyah, sesungguhnya orang yang beristirahat itu adalah orang yang diampuni dosa-dosanya. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Memang kita tatkala berpuasa, tatkala salat malam, tatkala mendirikan ibadah di malam Lailatul Qadar, di dalam sebuah hadis atau di beberapa hadis Nabi katakan, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala, maka Allah akan ampuni dosanya. Kemudian di sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, Rasulullah katakan, barang siapa yang mendirikan salat malam di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala, maka Allah akan ampuni dosanya yang telah berlalu. Kemudian di sabdanya yang lain pula, barang siapa yang mendirikan salat malam atau beribadah, menunaikan ibadah di malam Lailatul Qadar, Allah akan ampuni dosanya yang telah berlalu. Nah, jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, sejatinya kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah, tidak lain tidak bukan hanya sekedar ingin mencari ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala seseorang sudah diampuni dosanya oleh Allah, sejatinya dia pantas untuk beristirahat. Akan tetapi kita seringkali jumawa atas apa yang telah kita lakukan, khususnya di akhir-akhir Ramadan. Banyak di antara kita yang telah melewati malam 27 kemudian kendor ibadahnya. Yang tadinya dia semangat baca Quran, hilang bacaan Al-Qurannya. Yang tadinya dia mau qiyamul lail, hilang dia dari barisan solat. Yang tadinya dia rajin bersedekah, sampai datang malam 27 hingga akhirnya berkurang kadar sedekah yang dia tunaikan. Maka jamaah sekalian, jangan pernah kita merasa bahwasanya amalan yang telah kita lakukan itu cukup untuk kita. Namun perlu kita perhatikan, kita diperintahkan untuk beribadah sampai kita mati. Maka selepas dari bulan Ramadan, hendaknya ibadah kita tetap berjalan. Bacaan Al-Quran kita tetap kita lantunkan, solat malam kita tetap kita tunaikan, meskipun sedikit. Sedekah kita tetap kita keluarkan, meskipun hanya sepeser ataupun 2 peser dan seterusnya. Jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, disebutkan oleh para ulama, di antara ciri amalan seseorang diterima adalah akan ada kebaikan setelah selanjutnya. Dan di antara ciri amalan seseorang tidak diterima adalah keburukan selanjutnya. Nah, jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, sudah sepatutnya kita renungkan hadis dari Nabi Muhammad SAW. Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan seseorang itu tergantung akhirnya. Dan akhirnya bukan hanya di bulan Ramadan, tapi di akhir hayat kita. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala tutupkan nyawa-nyawa kita dalam kondisi husnul khatimah dan dijauhkan dari yang namanya su'ul khatimah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, perjuangan kita belum berakhir. Bukan berarti Ramadan berakhir pula usaha upaya kita untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka tetaplah bersemangat, tetaplah beribadah kepada Allah. Jangan hanya beribadah di bulan Ramadan, tapi beribadahlah setelah dari bulan Ramadan sampai datang kepada kita yang namanya kematian. Berkata Al-Imam Fudail Ibn Iyad rahimahullahu ta'ala tatkala beliau menafsirkan tentang inna lillah wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya kita semua milik Allah dan sesungguhnya kita akan dikembalikan kepada Allah, atau kepada Allah kita hanya akan kembali. Dan beliau mentafsirkan firman Allah ataupun perkataan ini, beliau katakan, tatkala seseorang tahu bahwasanya dirinya akan
kembali kepada Allah, maka sejatinya dia akan berdiri di hadapan Allah. Dan seseorang yang berdiri di hadapan Allah akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Azza wa Jalla. Dan orang yang bertanggung jawab di hadapan Allah, dia harus mempersiapkan pertanyaan-pertanyaan Allah Azza wa Jalla. Kemudian para sahabat-sahabat beliau, Fudail bin Iyad bertanya, lalu bagaimana agar kita bisa selamat dari pertanyaan-pertanyaan tersebut? Maka beliau katakan, mudah kata beliau rahimahullah ta'ala. Beliau katakan, tuhsin fima baqi yughfar laka ma madha. Engkau perbaiki apa yang tersisa dari umurmu, maka Allah akan ampuni apa yang telah berlalu dari dirimu. Wa in asa'ta fima baqi ukhidta fima madha wa ma baqi. Dan apabila engkau memperburuk atau tidak memanfaatkan apa yang tersisa dari umurmu, maka Allah akan hukum dirimu atas apa yang telah berlalu dan apa yang akan datang. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Setiap kita adalah punyanya Allah dan setiap kita pasti akan kembali kepada Allah. Maka persiapkan jawaban terbaik untuk kita jawab nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka jawaban tersebut bisa kita jawab apabila kita beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya keimanan dan tidak menyekutukan Allah di dalam segala peribadatan, dan kita betul-betul beramal saleh, kita tunaikan yang wajib, kita tunaikan yang sunnah, dan kita tinggalkan perkara-perkara yang Allah murkai dan Allah haramkan. Mudah-mudahan Allah terima amal ibadah kita di bulan Ramadan 1446 ini, dan mudah-mudahan Allah kabulkan permintaan-permintaan kita selama bulan Ramadan ini, terkhusus dengan doa yang setiap kali kita lantunkan, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah zat yang maha memberi ampunan dan Engkau mencintai yang namanya pengampunan, maka ampunilah dosa-dosa kami. Dan jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, semoga Allah tutup nyawa kita dalam kondisi husnul khatimah dan dijauhkan dari yang namanya su'ul khatimah, ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, jangan lupa untuk senantiasa berdoa kepada Allah agar Allah menerima amalan soleh kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita kembali dengan bulan Ramadan berikutnya, karena bulan Ramadan adalah bulan keberuntungan bagi orang yang beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya keimanan. Jamaah kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, marilah kita bersalawat kepada Nabi kita tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang Allah perintahkan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un قريب مجيب الدعوات. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفة والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة